Wih, liong. Man puas apa nyén adi setil kadi? Nah, raga nak mula nyetil uling pidan ya, uling merlekat kéné tampilané. Hati yang nyamuk. Cér rokokné apa? Wih, rokokné adi Maharani kéné. Kang Wong musim corona, Kang Wong, apa yang penting kan makudus. Wih. Udah belum itu nang dengan merek rokok. Dah enak aing ngerokokné kéné-kéné. Coba kéné lu sih. Wéh, né ba ngidih, mesti mutuyuin bén tadi kéweh. Nah, ada apa-apa. Ba beli. Pasang rokok kadong ke kampung, mutung promes, rokok. Promes. Bang, kenemin nih. Biar aja ngebon nih. Ini kayaknya ya nasanya. Jangan beli. Rokok ngidih aja jangan dong. Wih, sih kalau isap masker kolon. Ya kéngkén, ya beli. Beli tén luas, Pak. Duh, gua kata ibu iseng pada nanam luas ke Badung musim udang bulan kadang musim tén luas nah. Ih, ih, sajan beli. Tuh, dagang kopi nang di Baturiti tuh, kéngkén je. Kalingan ke Baturiti, Batu Ampar ya, sing tén lokin. Ya, ada ading deh. Lihat ya, Dunyan. Lu anak bikin anak matabrakan kéné. Lah, ané besik mental, ané besik lu, ané besik lu buat. お前はもう死んでいる。 Wih, amun seduk basang orang, tengah tuh ento kata cerita. Apa kurang aja dua ya, setengah lagi. Ini ngenang masalah corona. Hilang, lagi kan, tidak ada mancan perang. Yang normal bumi. Megai. Kéné kubin ke bantuan sing teka-teka. Ci sing maan bantuan tuh, Ci. Kondén leman bantuan nih. Tuh, lé beman bantuan, Ci. Leman bat, taluh, jajar, liu leman bantuan. Aduh, saya saya maluan. Boleh nyemak di toko nak. Bon, Cina kayak. Karena lo itu kontol ya. Udah jani dia bupati mengeluh, Kang Wang sabarin ogenan, senang kerja ngajak keluh. Kang Wang manja terima, sing jeman ancangin. Nah, dia pesangan angkat itu, yang penting iraga saya pada sehat, ini yang penting mudi merokok, mau ada piritan. Stop, stop. Kata tutur makejang nih. Makasih deh jajan, jajan betelah, musik hati nih, makasih, Bang.